ekuseni. Lolu hlelo luhlose ukulondoloza izindawo zamagugu futhi zigcine zisesimeni esihle ukuze kuzuze izizukulwane ezizayo. Umdidiyeli wezokuvakasha eSoweto kuMzwakhe Tshabalala uthi lo mkhankaso uyingxenye yemizamo yokugcina iSoweto ihlanzekile, ukuheha izivakashi eziningi kanye nokufukula umnotho wasemalokishini. iSoweto Tourism iqhube iphulo lokucoca eJune 16 Memorial Arc njengenxalenye yokuphucula indawo zelifa eSoweto. Injongo yeliphulo kukwenza ntle ezi ndawo ukuze ziqhubeke zihlale ziliqhayiya lembali yeli. Today we are joined by Pick It Up, City of Johannesburg, Department of Environment and Infrastructure, City Parks, Department of Agriculture donated trees. Clean South Africa, they are on board. They've gave us equipment to clean the area. The community members, organization around Soweto, they've joined us today to clean. So it's a community initiative that is been supported by government and private sector. iSoweto njengendawo equlethe imbali echumileyo eliphulo ligxile ekugcineni ezindawo zinomtsalane ukunceda ukukhulisa ezokhenketho kunye nezoqoqosho. Soweto is a tourism site. We have seen that we are busy inviting tourists to come to our area, but our area is not clean. So that's why we started this initiative to encourage Sowetan to keep Soweto clean, stop littering and illegal dumpings for our future generation and for investment in Soweto. Investors can't invest in an area that it's not clean. So that's why we are cleaning Soweto. Eliphulo liza kuqhubeka nakwezinye iindawo zelifa eSoweto futhi iSoweto Tourism ibongoza abahlali ukuba babambisane nabo kweliphulo nokuba barhoxe ekulahleni inkunkuma naphi na apho bahamba khona. Kwiindaba zeSoweto TV ndinguNomzabalazo Mduka.